Sprunkies. Mi nombre es Oren y aquí vamos a presentar los sonidos que hacen los Sprunkies. Bueno, también los talentos que tienen los Sprunkies. Así que, con ustedes y ante todo, Radi con la batería. Radi, cálmate, Radi, cálmate. Bueno, chicos, aquí tenemos a Clocker y a Garnold junto a Fonbot, porque Garnold y Clocker crearon a Fonbot. No, pero así no, cochinos. No, muy mal, todo desalineado y desincronizado. Aquí tenemos a Vineria junto a las maracas. Vinere, ¿qué estás haciendo? ¿Y las maracas? Es que las dejé en casa. ¿Y tu pelo? ¿Por qué no usas tu pelo para hacer el sonido? Porque me puse agua oxigenada y eso mató los piojos. Entonces sí tenías piojo. Aquí tenemos a Grey y a Wenda con el bajo y los ladridos de perro. Aquí tenemos a Brod y a Owakagax, los más tontos. ¡Qué horribles suenan! ¡Sáquense de aquí! Al menos no soy gay como tú. ¿Qué me dijiste? Nada. Aquí tenemos a Sky y a Mr. Sun con sus melodías. Y como no, al buen Durpo. Pero qué horrible, no saben tocar. Aquí tenemos a Mr. Tree y a Simón. Ya, paren que me revientan los oídos. Aquí tenemos a el Tuner. ¿Quién le disparó a Tuner? Y aquí tenemos a Mr. Frank Computer, a Pinky y a Jevin. ¡Pero qué feo canta! Todos ustedes me decepcionaron. Este iba a ser un gran show y lo arruinaron. Oiga, Oren, ¿y qué va a hacer con el sombrero negro? No te lo pongas. Es que ya me lo puse. No te pases de asqueroso. Tranquilo. No es tu culpa que mal pensar en lo de Clocker y Garnold. ¿Qué?